La maestra Coneja estaba dando clase cuando un viento fuerte levantó su falda. Los alumnos comenzaron a reírse, lo que hizo que la maestra se enojara. Furiosa dijo, quien haya visto algo será suspendido. Luego les preguntó a todos. Primero miró al pequeño león y le preguntó, a ver, tú, leoncito, ¿qué viste? El león respondió, solo vi sus piernas, señorita, suspendido por una semana, dijo ella. Después señaló a un conejo y le preguntó, ¿y tú, conejito, qué viste? Alcancé a ver una de sus pompis, respondió él. Suspendido por un mes, dijo la maestra. Por último, miró al mono travieso y le preguntó, a ver, mono, ¿qué viste? El mono, riendo, contestó, ya, mejor suspéndame todo el año, señorita.